Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga, terima kasih ya Bapa atas berkat-Mu di sepanjang hidup kami, sehingga kami masih ada dalam keadaan baik-baik hingga saat ini ya Bapa. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari kitab Josua 20. Ajarlah kami agar kami mengerti firman-Mu, dan ajarlah kami bisa hidup seturut dengan firman-Mu saja. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang berdoa. Berkatilah kami ya Bapa. Amin. Kota-kota benteng keterkelinen. Kenca bage Tuhan nuruh Josua gelah ikatakenna man bangsa Israel bagenda, "Tetapkenlah kota benteng, ingan terkelin, sue ras si enggo Kuperentahken man bandu arah Musa. Kalak si munuh alu la sengaja banci lompat ku je nilahken kalak si erbalas atena. Banci ia kiam ku salah sada kota enda, jenari lawes ku ingan runggu i bas dalan bengket ku bas kota e, guna nuriken man peminpin-peminpin i bas kota e kai si enggo jadi. Kenca bage banci iberena ia bengket ku bas kota e, janah iberekenna man bana inganna tading, gelah banci ia ringan i je. Adi kalak si erbalas atena ndai ndarami ia ku je, penduduk kota e la banci ngendeskenca man bana. La banci la ikawalina ia, sabap ia munuh labo alu sengaja janah labo erkite-kiteken nembeh atena. Banci ia ringan i bas kota e seh ia iadili i tengah-tengah jelma si nterem, janah seh kematen Imam si Mbelin tupung e. Kenca bage banci ia mulihken ku kutana, i ja nari ia enggo lompat marenda." E maka arah barat Jordan itetapken me kota Kades i Galilea, i taneh deleng-deleng Naptali, Sikem, i taneh deleng-deleng Epraim, ras Hebron, i taneh deleng-deleng daerah Juda, arah timur Jordan, i bas gurun pasir si kendit si arah timur Jeriho. Itetapkenna kota Beser i bas daerah Ruben, kota Ramot i Gilead i bas daerah Gad, ras kota Golan i Basan, i bas daerah Manase. Enda me kota benteng, ingan terkelin itetapken man kerina bangsa Israel ras man kalak pertandang si ringan i tengah-tengahna. Tep-tep kalak si munuh alu la sengaja banci ndatken perlindungen i je, gelah ula ia sempat ibunuh kalak si erbalas atena, ope denga ia iadili i tengah-tengah jelma si nterem. Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu. Berkati dan lindungilah kami senantiasa ya Bapa. Amin.